Ikutan nguap atau enggak cuan? Tentu kak. Tahan. Kita tuh bisa sebagai cermin untuk melihat perilaku orang. Sengaja melihat orang lain lewat terus mulai menguap, pasti ikutan nguap. Pernah nggak? Iya, kalau Terus sekarang kalau misalnya 1, 2, 3 tutup mata tidur, tutup mata. Oke, boleh tahu namanya siapa? Latifah, Inisial Mawar. Naila, Bunga, namanya siapa? Pinky. Oke, saya di sini tuh mau eksperimen tentang psikologi. Psikologi itu berhubungan dengan pola pikir seseorang ataupun perilaku. Tapi kita eksperimen tentang Sunda kan ya? Tentang huai, itu huai kan? Bahasa Indonesia menguap. Sering tidurnya jam berapa? Gadang sih. Ya? Jam 11. Jam 11 ini? 10, 11. Jam? Jam 10. 10. Itu malam banget atau belum malam banget? Belum malam. Biasanya yang membuat kalian tidurnya jam 10 itu apa? Apa ya? Keinginnya. Iya. Keinginnya ini? Iya, keinginnya. Keinginnya sama seinginnya juga? Ngerjain tugas. Oh, ngerjain tugas. Ngerjain tugas apa nge-stalking? Ngerjain tugas. Stalking enggak? Oke. Saya ngantuk. Saya tadi makan. Oke. Gadang. Ada. Oke. Nah, kenapa eksperimen kayak gini? Karena ini berhubungan dengan pola empati manusia. Kalau di tubuh manusia tuh ada yang disebutnya mirror neurosystem. Jadi ketika saraf kita tuh bisa mengcopy apapun yang ada di sekitar kita. Ketika kita melihat orang lain muap, kita ikutan muap. Ketika melihat orang lain berempati sedih, kita ikutan sedih. Itu namanya mirror neurosystem. Biasa dipanggil Awi. Awi teh naon kayu. Awi panggilan. Oke, panggilan. Biasanya kita ngamen di sini bersama teman-teman ya. Iya. Oke. Tahu tentang psikologi Kak? Kurang. Biasanya tidurnya jam berapa? Enggak tentu, kadang bergadang. Bergadang jam? Bergadang ya 24 jam. 24 jam nggak Iya. tidur? Enggak, itu juga. Oke. Iya. Ini ada eksperimen tentang psikologi. Jadi kalau misalnya saya ngeliatin video tentang nguap, ikutan nguap atau enggak cuman. Gimana? Masih ngerasain ngantuk atau enggak? Duai? Tentu kak. Ditahan. Oh, berarti eksperimen jalan ya. Jadi Iya. kalau misalnya ngelihat orang yang nguap, duai, pasti ikutan nguap. Wah, itu kenapa? Tahu nggak? Enggak tahu. Karena kita berempati terhadap orang lain. Jadi kalau misalnya orang lain duai, nguap, kita ikut nguap juga. Kayak gitu. Pernah dihipnotis nggak? Pernah. Mau nyobain nggak? Enggak mau. Nggak mau. Ya udah, makasih ya. Oke, sebelumnya namanya siapa? Tika. Tika. Ika. Tika Cika. Ika. Oh, Ika, Tika sama Ika. Oke. Profesinya sekolah? Karyawan swasta. Oh, oke, karyawan swasta. Karyawan swasta. Berarti satu kerjaan. Iya. Oh, lagi hangout. Cari senja atau gimana? Enggak, lagi sengaja aja kesini main. Oh, sengaja. Daerah Bandung tinggalnya. Bukan. Dari Pasti. Oh, pasti. Oke. Pertanyaan selanjutnya, suka tidurnya jam berapa? Kalau kerja pasti di atas jam 12. Iya. Benar nggak? Iya. Jam 2? Kalau capek banget sih jam 11 ya, paling malam. Paling malam. Oke, jam Jam 2 berapa? nih. Ya, jam 2. Antara jam 2 jam 1 kelihatan. Iya. Iya, benar ya, kelihatan. Kata Kelihatan. matanya gede. Oke, iya gitu matanya gitu. Nggak kelihatan dari ininya, apa namanya itu? Kantong mata. Bukan, kantong Doraemon. Oke. Yang terjadi kalau misalnya ngelihat orang ini, saya hitung sampai 5 ya, setiap gambar ya. 1, fokus ke gambarnya. 2, 3, 4, 5. Oke, ada yang ngerasain sesuatu? Enggak ngantuk, enggak mau mulai, enggak mau ngantuk. Oke. Nah, sebenarnya secara psikologi tuh manusia tuh punya respon terhadap empati di sekitaran. Nah, kalau di tubuh manusia tuh ada yang disebutnya mirror neurosystem. Jadi tubuh kita tuh bisa sebagai cermin untuk melihat perilaku orang lain. Tapi kalau misalnya secara tidak sengaja ngelihat orang lain lewat terus menguap, pasti ikutan nguap. Pernah nggak? Iya, kalau secara langsung Secara langsung, karena kenapa interaksinya kita menjadi terhalang, karena saya orang asing, tidak dikenal, sementara ada yang namanya blocking terhadap orang yang belum dikenal. Tapi kalau misalnya
secara tidak sadar ketika kita lewat melihat orang lain mulai nguap, pasti kita ikutan nguap. Kenapa? Karena sistem pikiran bawah sadar kita terbuka secara pelan-pelan terbuka kan, kayak gitu. Mau tahu tentang pikiran sadar dan bawah sadar? Penasaran? Gak mau? Takut? Penasaran? Penasaran, harus penasaran. Karena kita sifatnya edukasi di sini, nggak jualan. Boleh kita main sugesti-sugestian nggak? Boleh. Sekali ewang atau dua-duanya? Sekali. Ya. Yang tadi yang ngeliatin. Kalau ngeliat ini gimana? Makin ngantuk? Hah? Ngerasain. Hah? Nguap? Mau tidur? Ngerasain. Mau tidur lagi? Mau tidur? Nguap? Enggak mau tidur tapi kayak Enggak mau. aja. Oh, tahan berarti. Berarti kalau lihat gambar kayak ini pengen tidur? Nguap? Ngikut nguap aja. Jadi Buka aja. ngantuk atau nguap? Nguap. Ya udah. Nguap. Terus sekarang kalau misalnya 1 2 3 satu patah tidur.